mana iwanga yagezo kuliaka ndi mamutha meva mwenda musewa kutuole ithi ingi meaze muvene muyo awe ya angi meaze muzingilie mao ithi enda umaba mukonolie mao alo mwenze yuga angi meokilio moko agazia wa mumie metho agionaka yuga manaka imato voni kama ikenengana kilabata tani nga yikulia ani mamutha meva mamweme witha enda tuolange ewa wakwa mole mao alo mwenze ewa nakwa wakwa nenda amwe yumumye katuma ewa tokumboa